Mo pou dir ou, ou bizin donn pli bon formasion posib. Zordi, avek lateknolozi, mo'nn deza fer minis. Mo'nn deza fer minis ICT. Mo pou dir ou, zordi avek lateknolozi, kan ou pe fer enn dimoun aprann vinn enn mekanisien, enn dimoun aprann vinn enn elektrisien, enn dimoun aprann vinn enn plonbie, ou pa bizin gagn diswif dan lame met overall. Avek teknolozi, ena enn sistem ki'nn met anplas, ena dan ebenn, apel sa virtual reality. Ou met sa devan ou, trouv tou dan trwa dimansion, ou met ou sistem plonbri, ou demont ou moter, ou sanz pies ki bizin, tousala avek teknolozi, dan enn lanvironnman extrememan modern. Se sa vocational track ki bizin met anplas. Mo pou revinn lor la dan enn ti moman. Mo explik pou bann zenes, zenes, to la mem? Mo pa pe tann twa. Reform Party, Reform Party, so bann mezir prioriter, se sirtou pou lazenes. Kifer? Parski nou pe get 5 an, 10 an, 15 an, 20 an divan. Bann vie parti politik la pa pou kapav fer sa. Zot bann lider, tousala pou nepli la, kapav parti inn fini eklate kouma MMM inn eklate. Travay isi parey. Akoz sa nou get pou zenes. Zordi mo pou dir zot, kat zafer, ekout mwa bien. Mo le tou zenn al pas sa kat mesaz la dan le kat kwin de lil Moris. Nimero 1, pou gagn travay. Kouma enn zenn pou gagn travay dan sa nouvo lil Moris la? Nou pe pran langazman ki nou pou met enn sistem kot pou ena 50 job center dan tou le kwin de lil, dan bann vilaz, dan bann lavil. 50 job center. E mo explik ou, ekout bien pou ou konpran, ou kapav explik sa kouma sistem la marse. Ou pou trouve kouma li marse. Tou lanplwa ki ena dan Moris, ena 1.2 milion dimoun, ena 500 000 dimoun travay, ena 50 000, 60 000 job ki available, ki la. Tou lanplwa kot pe rod enn dimoun pou travay, ki dan sekter prive, ki dan sekter piblik, ki enn job lokal, ki o nivo nasional, li pou dan enn baz de done, dan enn sistem computer, nou pou pas lalwa ki oblize met sa advertisement la ladan. Lerla, ou sort ou lakaz, ou pa bizin al lwin, dan ou landrwa pou ena enn job center. Ou al laba, ou dir dimoun la ki ou'nn fer, sipa ou ti fer CPE, sipa PSAC, sipa ou'nn fer SC, ou'nn fer HSC, sipa ou'nn fer diplom, degre, ou pou ena enn sistem de pwin. E ki lexperyans ou ena, dan ki domenn, ou pou ena enn sistem de pwin. Si ou'nn fer 5 CPE, sipa PSAC, 5 pwin, senior 10 pwin, HSC 15 pwin. Kan li azout ou pwin, alor dir ou gagn 75 pwin. Kouma li met sa dan sistem computer la, ek sa baz de done santralize kot ena tou bann lanplwa ki'nn mete ladan dan Moris la, enn sel kou avek ou pwin, ou pou kone komie anplwa ou elizib pou ou fer ou aplikasion toutswit. Ou fer ou aplikasion dan sa job center la kot ou lakaz. Enn sel kou, enn sel kou ou fer aplikasion, ou pe apply 200, 300 travay ki dapre ou kalifikasion, dapre ou lexperyans dan ou domenn. Se sa nouvo Lil Moris avek meritokrasi. Arete al trap lipie X, Y, Z. Arete al trap depite, minis so lipie pou dir mo zanfan bizin gagn travay. Parski pou ena enn sistem pwin, tou dimoun pou gagn seki li merite, dapre seki li bizin gagne. E seki pli inportan ladan, seki pli inportan ladan, seki ou pou gagn travay dan domenn ki ou kone ki bizin fer, dapre sa talan ki ou ena la, dapre lexperyans ki ou ena, dapre kalifikasion ki ou ena. Se enn sistem zis, enn sistem ekitab, kot tou zenn, mwa, mo apel sa, ou pa bizin al rod travay, travay vinn rod ou. Travay ki vinn rod ou. Deziem zafer, sa premie zafer, zenes al explike kouma pou gagn travay dan nouvo Lil Moris. Pa bizin al sipliye, pa bizin al imilie zot, pa bizin al trap lipie ki ke se swa, parski zot enn imin, zot ena dignite, e zot kone ki zot kapav gagn travay par sa sistem prop ki nou mete la. Deziem, se pou enn zenes lans so biznes. Mo'nn dir ou taler la dan sa vocational track la, ke se swa enn dimoun ki vinn enn plonbie profesionel, mekanisien profesionel, elektrisien, souder profesionel, mem pou mason osi pou ena kour. Li bizin kapav form so biznes. Li bizin kapav ouver so lantrepriz. E pou sela, tou sistem ki zot mete pandan tou sa lane la, so SMEDA, so MyBiz, DBM donn nou loan 2 poursan, tousala napa kapav fer Moris vinn enn pei kot antreprener pe leve e pe soutenir lekonomi. Zot pa'nn resi fer sa. Ou kone ki fer? Parski sa zenes la, kan li pe mont sa lantrepriz la, li bizin lankadreman, li bizin soutien. E seki nou, nou pe al met anplas dan sa nouvo Lil Moris la, seki gouvernman pou rekrit bann profesionel, bann zenn, administrater, zestioner, kontab, om de lwa, se li ki pou ed sa ti biznes la al fer administrativman tou seki bizin fer. Zenes la, li konsantre lor seki li pe fer, li. Si li pe fer enn metal workshop, li konsantre lor so metal workshop. Pa li ki pou al apply BRN, pa li ki pou al fer formiler TVA. Si dime li fer enn lantrepriz ki pe al exporte, pa li ki pou bizin al met lake, li pa konn sistem dan Minister Komers, li. Se sa lankadreman ki gouvernman met anplas. E la osi, nou pou kre lanplwa pou bann zenn profesionel, pou travay, pou ed sa bann lezot zenn la koumans zot biznes. Sa se nimero 2. Premie, se travay vinn rod ou. Deziem, se kouma ou koumans ou prop ti lantrepriz. Ena enn gran prezidan indien, apel Abdul Kalam, li ti dir ou sa: si ou donn enn zenn enn oportinite pou li mont so ti biznes, se li ki pou al anplway sink, 10 dimoun pou ou. Se li ki pou al kre lanplwa dan pei. Se li ki pou fer lekonomi marse. Akoz samem ou trouve ki kantite mo'nn lager pou bann self-employed. Sa 5000 roupi la, zame zot pa ti pou gagne si Roshi Bhadain pa ti al lager, ti al montre kot ena kas pou gagn sa. Lerla Padayachy inn al delavan. Parski li pa ti pe done Self-Employment Assistance Scheme. Li pa ti pe done. Li ti pe donn zis Wages Assistance Scheme. Trwaziem mezir pou zenes, sennla la ou pou gagn sok. E ou al explik sa tou zenn dan sa pei la. Ou kone, nou'nn marse partou, nou'nn al gete, les mo dir ou enn zafer. Pou enn zenn zordi, alon dir isi dan Mahebourg, dan Plaine Magnien, dan Grand Port, par la, ou pou aste, li anvi aste enn ti bout terin pou li mont enn lakaz, pou li fond enn fami, pou li kapav viv so lavi avek enn sertenn zwa de viv, enn bienet. Eski li posib? Eski li posib, dir mwa? Mo pou dir ou la, san get dan liv, san get pandit, nanye, mo pou dir ou la. Si ou ena pou aste 10 pers terin, si ou aste, alon dir enn santwaz, enn 10 pers terin, si ou ena pou aste dan sa rezion la, li pou kout ou omwin 2 milion roupi, ou dakor? Ou dakor? Si ou ena pou mont enn lakaz lor la, avek pri konstriksion, pri feray, tou seki pe ogmante, siman, tou sa, li pou fer ou 3 milion roupi, ou dakor? Enn lakaz rezonab. 2 plis 3 fer ou 5 milion roupi ou bizin ena pou aste, enn zenes aste enn ti bout terin, mont enn lakaz, ou dakor? Be aster mo dir ou, si ou pou al pran enn loan pou gagn 5 milion roupi. Alor dir labank deside pou donn ou 100 poursan. 5 milion ou pou peye lor 15 bann ane, ar so lintere li double. Li vinn 10 milion roupi. 10 milion roupi ou pou peye lor 15 bann ane pou aste 10 pers terin e mont enn lakaz lor la. Eski sa sistem la pa'nn pouri? Pa bizin sanz sa sistem la? Aster mo dir ou, konbien kas sa piti la, sa zenes la bizin gagne pou li kapav pey sa loan la toulemwa? Si ou pran 10 milion roupi lor 15 bann ane, ou pran 10 milion, ou diviz par 15, li fer ou plis ki 600 000 roupi par lane. Si ou pran 600 000 roupi par lane, ou diviz li par 12 mwa, li fer ou 50 000 roupi par mwa. Ki travay enn zenn kapav gagne zordi, mo dimann ou, pou ki li kapav pey enn loan 50 000 roupi par mwa, parski li'nn aste 10 pers terin, avek li met enn lakaz lor la, pou li kapav marye, fond enn fami? Get so lavenir. Ou pa pe trouve sa pei la inn fini gagn beze? Ou pa pe trouve lavenir tou zenes, akoz samem tou pe rod parti pe ale? Ou pa pe trouve sa bann vie kouyon dan politik la kontign amenn zenes sorti? Ou pa pe trouve inn ariv ler pou donn zot enn koudpie fer zot ale? Mwa, ena enn kalite zenes, li'nn fini perdi tou lespwar, tou dan so lavi. Ou trouv li lor sintetik, enn zenerasion. Enn zenerasion dan enn pei. Ou mazinn ou ki pou ariv sa pei la dan 5 an? Ou mazine enn pei kot enn gran nonb so zenes lor ladrog sintetik? Kouma sa pei la so prodiktivite pou monte? Kouma sa pei la pou kapav al rivaliz ar lezot pei, kan so zenes mem inn fini gagn beze? E seki pe travay la osi, li isi li pa pou kapav aste enn bout terin, li isi li pa pou kapav mont enn lakaz. Sa Jugnauth pa'nn trouve, sa Ramgoolam pa'nn trouve, sa Boolell pa'nn trouve, sa Bérenger pa'nn trouve, sa Bodha pa'nn trouve. Zot pe koz. Zot pe koz sanzman. Zot pe koz proze de sosiete. Zordi mwa mo dir ou, langazman ki mo pe pran devan ou, avek tou sa zenn Reform Party la pe pran devan ou. Ekout mwa bien. Nou pe al met enn sistem kot enn zenn pou gagn enn apartman pou li gagn plas pou li reste nef. Li pa bizin pey, met okenn depozit. E li pa bizin pran okenn loan. Ou pou dir mwa, ou pou dir mwa kouma li fezab? Kouma li fezab ki enn dimoun kapav gagn enn apartman, gagn enn lakaz la, li pa met depozit, li pa gagn loan? Me li sifi ki ou servi lintelizans pou ou al gete kouma pe fer dan bann lezot pei. E lerla ou pou al realize ki partou seki pe fer, zot pe met enn sistem kot kan enn zenn li gagn travay, ena enn dediksion de so saler, li gagn lakle so apartman, li al res dan apartman la. Sa bann apartman la, li monte par bann promoter ki ou'nn met enn tender internasional, ou fer zot vinn konstrir. Gouvernman met terin. Gouvernman met terin. Pena registration duty, pena lanrezistreman. Promoter la vini, li design, li konstrir, li finanse limem, so kas. Apre li oper li, apre pli tar li transfer li, lakaz la vinn pou ou. Ena lalwa mo'nn kontribie pou pase dan parlman, apel Build Operate Transfer. Lalwa la inn fini pase, sa bann zozo maniok la zame pa'nn aplik sa lalwa la. Kan gouvernman met terin, promoter vini konstrir. Enn zenes, li pe travay, li pou kout li 12 000 roupi, enn dediksion dan so saler, li gagn lakle so apartman, li al reste dan enn sanm a kouse. Dime li marye, Li pe pey so 12 000 roupi tou le mwa, dedir dan so saler. Li marye, li ena anvi sort dan enn sam a kouse, rant dan enn lot apartman, de sam a kouse. Li ek so madam travay, li pey 18 000 roupi dedir dan zot saler, zot retourn lakle premie apartman enn sam a kouse, zot pran lakle de bedroom lot apartman la. Zot kontigne travay, zot sitiasion vinn ameliore, zot lapey ogmante, zot gagn zanfan, zot fond enn fami, zot bizin apartman trwa sam a kouse. Aster ou kontribie 25 000, parski aster ou kapav peye, ou ek ou madam, ou pran lakle trwa sam a kouse, ou retourn seki de sam a kouse la, ou pa bizin aste, pa bizin vande. Se enn nouvo sistem kot ou fer enn zenn gagn lakaz, sinpleman li bizin enn travay e ena enn dediksion direk depi dan so saler, 12 000 pou enn sam a kouse, 18 000 pou de sam a kouse e 25 000 pou trwa sam a kouse. Dan sa plas kot ou'nn aranze la, pa'nn servi enn sou kontribiab morisien pou aranz sa. Pa pe ogmant det piblik. Gouvernman pa bizin met enn sou kas. Li met zis terin la e li tir registration duty, promoter etranze vini, li pou fer tou ek so kas, e li, so profi, li pou gagn li dan sa kas ki ou pe kontribie, 12 000 tou le mwa, 18 000 tou le mwa, 25 000 tou le mwa. Apre 20 an, apre 20 an, lakaz la vinn pou ou. Apre 20 an, lakaz la vinn pou ou. Seki ve dir, ou'nn resi gagn lakaz san ou pran depozit, san met depozit, san bizin al met lake pou al pran loan, san bizin trap lipie X, Y, Z. E sa pei la osi benefisie, parski pa'nn bizin pran det piblik pou al ranze. Dan nou sistem finansie, mo ti minis servis finansie, mo kapav explik ou. Ena boukou bann gran konpagni ki pe pas par miliar kas atraver Moris pou al fer bann proze devlopman dan lezot pei, pou al fer rezervwar, pou al fer dam, pou al fer sime. Selman kas pas atraver Moris. Apel sa bann private equity fund, ena bann pension fund ki finans sa kalite proze ki mo pe dir ou la. Nou'nn fini travay, tou sa lekip la inn fini travay, e nou pou fer li vinn enn realite. Zenes pou gagn lakaz san loan, san depozit. Al explik sa tou dimoun. Al explik sa tou dimoun. Se mo langazman. Se mo langazman ki mo pe pran ar ou sa. Nou pou fer li pou zenes. Katriem zafer pou zenes, ki bien inportan, sirtou pou bann zenes ki deza fer enn ti erer dan zot lavi zenes. Zot fer enn ofans miner. Ou kone kifer sa bann piti la, ou pou trouv zot partou lor koltar. Zot pe rant dan bann fleo. Ena dimoun pe servi zot, pe fer zot vinn zoke, pe fer zot vinn zoke pou al vann lor lakrwaze, ladrog sintetik, tousala. Ou kone kifer? Akoz ena enn zafer ki apel sertifika moralite, ki anpes sa zenn la gagn travay. Ki anpes sa zenn la gagn travay. Me ou'nn met li dan enn trou, li'nn fer enn erer. Mo dakor, li'nn fer enn erer, enn ofans miner. Aster ki ou fer, ou sanksionn li pou tou so lavi. Ou anpes li gagn travay, ou dir li sertifika moralite 10 bann ane. Ki kalite sistem sa? Bizin sanze, pa bizin sanze? Alor, Reform Party, Roshi Bhadain pran langazman devan zot tou isi, pou tou bann zenn 18 a 35 an ki fer enn ofans miner, nou pou aboli sertifika moralite. E nou pou met enn nouvo sistem ki pou permet sa zenn la gagn travay, parski li bizin dan so reabilitasion vinn enn bon dimoun, pou li kapav servi lasosiete, parski sinon ou fini touy so lavenir. Ou pa gagn drwa touy so lavenir.